MTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zakuchipani zatikanika, tingowasiyira eni akewo atani kodi kaya. Koma bwana, kukuthokozani, chitsime chimadziwika kuya kwake chikaphwa. Lerolo bwana, kungokamba za Chakwera kungoti ah, koma Ambuye tikhululukireni tero kumfuna Chakwera, kumfuna Chakwera, koma chilichonse chili ndi nyengo. Abusawo apapawo mulaliki free akuti pali nthawi yodzala komanso nthawi yotani kodi yokolola. Nde ubwino wa Mulungu amakwaniritsa zonse mu nthawi yake. Tere Mulungu mu nthawi yake zonse ataninso kodi akwaniritsa. Ife timalamika, timalandira. Mulungu akatipatsa kuti phunzirankoni izi, timaphunzira. Koma Mulungu akatipatsa moyo, timati moyowu ndi wakhala mphatso yayikulu ndipo nthawi yake itani kodi ikwana. Koma kukuthokozani chifukwa simupuma. Ampingo akakuitanani mupezeka. Mawa mawali mupitanso ku Kasungu kuja ku mpingo wa Livingstonia Synod. Koma dzanadzanali munalinso ku mipingo ina. Moti a General Secretary, a President wa saupuma, akuyenda, akumvera, akukhala nanu. Koma ku mpingo uno wa last talandira support, koma mbambande ndi mpingo mbambande. Moti olo mtamati iye pa miyezi iwiri, itatu, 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 aa, tizibwerabe basi. Zikomo kwambiri. Ine nsati kuyankhula kwakoma, ine ndangoti ndiwadzutsa President, moti mwaulemu, modzichepetsa, ndimati ndiwadzutsa former president, koma kwa ife president wa chipani cha Malawi Congress Party, yemwenso ali chiyembekezo cha dziko la Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Zikomo kwambiri a President, nthawi yanu. Kodi nkuti nzandani? Nzandani? Akuti koma Yesu. Ah, ah. Atsogoleri wathu ababa sajembula ndi atsogoleri onse a mpingo wa Last Church of God, ena achokera ku Lundazi mu Zambia, ndikupatseni ulemu wapadera nonsenu. Zikomo gogo Senior Chief Kachindamoto Inkosi Bayero. Ndiye maulemuwa mtchalichi amavuta, koma ineyo ndabwera ndi amama, a First Lady, ndipo ndikuyamika kuti lero takhala ndi mwayi wodzapemphera nanu kuno ku Golomoti. Ndithokoze akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party amene ndili nawo pano, amene amperekeza kuno, vana va kuno. Ndiye kuti uyu adali MP kuno, koma ali kumtakataka masiku ano chifukwa adagawa pakatipa. Ikofunika ulemu wake chifukwa lafika pakhomo pano. Amangomchedzera anthu kuti akuti mzungu wathu. Mwamkhoza? Tsono ukangokwera mtunda uko ndiye ukapezanso kuchitundu wabwera mnyamatayo. Ku palamenti iko anthuwa akutithandiza kutumikira ntchito zosiyanasiyana. Tsonotu anyamatawa ndadziwana nawo kalekale. Akhoza kukuwuzani nkhani za nkhaninkhani koma zokasakambira mtchalitchi muno tialekeza mwepo. Chifukwa tayenda nawo madera. Koma kuno tabwera kwanu kuno zikomo chifukwa chotilandira. A Secretary General komanso a Regional Chairman komanso a District Chairman, a District Chairlady. Aa, kuno constituency kuno nawava tchalitchi akuti wa last ngwamoyo amatero a chipaniso nchamoyo. Wonse amene mmatumikira kuno, amene mwandiperekeza, koma kunena choonadi ine nakupezani chifukwa kuno nkwanu. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe pa mwambo waukulu wokhazikitsa mpingo kuno, chifukwa atsogoleri athuwa atumikira maiko 7 ndi mtsogoleri wa chinamba 9 wa mpingo umeneyo chiyambire 1924, si lero ayi. Ndiye kuti wena adayala maziko kalekale, adadzipereka nsembe kalekale. Ndikuthokozeni chifukwa mawu anga angokhala awiri kapena atatu okhudzana ndi maziko, okhudzana nkagwiridwe ntchito, okhudzana nkufunikira kwake kogwirizana kagwiridwe ka ntchito, chifukwa zimenezo sizitanthauza kuti zili mphindu kutchalitchi kokha ayi, komanso ngakhale mdziko limene. Okondedwa, zikomo chifukwa mwanipatsa kampata kuti ndilankhulepo, chifukwa mmene amalalikira muja amatchula malemba amene akukamba za anthu osiyanasiyana, misinkhu yosiyanasiyana, mitundu yosiyanasiyana, zilankhulo kapena zilankhulidwe zosiyanasiyana, koma onsewo akukhala pansi pa sumbulera kapena umbrella ya Chauta. Alipo wena m'Baibulo mwathu amatithandiza kumvetsa zina ngakhale zimene tikudutsamo ngati Amalawi nthawi ngati ino, kumene kuli anthu a misinkhu yosiyanasiyana, zilankhulo zosiyanasiyana, mitundu yosiyanasiyana, koma dziko limodzi. Wina wa amene adamgwiritsa ntchito Mulungu atamva kuti zinthu zina sizili bwino ku Yerusalemu, ma zipupa za Yerusalemu zidaonongeka, ndiye Nehemiya. Nehemiya adatumikira Chauta kuti akamangenso zipupa za Yerusalemu, Yerusalemu atetezedwe chifukwa sizinali bwino ayayi. Zipupa tikambazitu nzoti ziteteze Yerusalemu yense. Tikamapanga zipupa titeteze Malawi, osati zipupa zakuti abusa ndi ine pakhale chotchinga yayi. Aa, zipupa zake si zimenezo, chifukwa abusa ndi ine pakakhala biriji apa tizilankhulana bwino, tiziwolokerana bwino. Chifukwa chake angakhale Nehemiya adatumidwa kuchita zimenezi, Padali zifukwa zake. Zinthu zikaonongeka tizimangira limodzi. Zinthu ngati sizili bwino tizikhudzidwa tonse limodzi, chifukwa zitengera aliyense mu mpingomu, amayi, atsikana. Zija unena kuti akamachita masitepi aja, utakhala wina ukhoza kugwera mwepo, koma amene aja amachita zinthu zakuti akhoza kuchita mwaluso lawo, koma ali ndi gawo lawo, tiwalole amasuke kuchita gawo lawo. Azimayi ali ndi magawo osiyanasiyana, azibambo ali ndi magawo osiyanasiyana. Aliyense agwire ntchito yakuti timange mpingowo. Kuchokera kwa Chilusuyu lero tili pano kuno ku Golomoti ku Dedza akukhazikitsa ntchitoyi, ndiye kuti ntchito yotu ikadapitirira. Makolo athu amene adalipo 1924 adapita wonse, ndiye kuti zimakhala zinthu zomalekerana, zopatsirana. Wena amene adadzipereka nsembe kuonetsetsa kuti zinthu zikhalepo lero kulibe. Chimodzimodzi mdziko lathu lino lero kulibe, koma timamanga pa maziko ameneyo. Maziko amafunika. Maziko nthawi zina amakhala onyozeka nthawi zonse, chifukwa mkamamanga nyumba ya njerwa, mwachitsanzo, mukakumba pansi, maziko aja mmakwiriranso ndipo saoneka, amakhala wonyozeka. Koma palibe zolimba zingakhalepo ngati maziko palibe. Nchifukwa pamafunika tizigwirizana nthawi zina, kuti ngakhale maziko akakhalapo, ngakhale wena akapanda kuwaona, koma ngofunika kuti nyumba ikhalepo, ikhale yolimba ndi yokhalitsa. Tikagwira ntchito bwino, tikhoza kudziwanso kumayamikira aliyense, kuti aliyense akhale ndi gawo lake. Chifukwa ngakhale Nehemiya adati, "Inu khalani apa, inu khalani apa, inu khalani apa." Wonyoza analipo. Wonyoza salephera, ngakhale kutsutsa ntchito ya Mulungu salephera, amakhalapo. Chifukwa chake masiku amenewo amanenanso kuti, "Ayi, inuyo mkamachita izi, wonetsetsani kuti muli mchida chomangira mpandawo, komanso muli mchida chodzitetezera, chifukwa mitima ya anthu sifanana yayi. Anthu amachitana chiwembu." Koma anthu adapambana, chifukwa ma Mulungu adanena kuti m'buku la Nehemiya mero adanena kuti anthu mtima wawo udali ku ntchito, osati agwire ndi awo, koma tonse, aliyense gawo lake. Mpingo ukule bwanji? Aliyense agwire ntchito, aliyense mtima uloze ku ntchito, aliyense akhale pa malo ake, aliyense asangodzifunira zinthu zimene zikhoza kumtamanda iye kapena kumtama iyeyo ndi wena kuti aziti ndi auje, aa. Koma aliyense agwire ntchito yakuti tonse titetezedwe, tonse tumikirane, tonse tikhale pabwino. Nchifukwa kumakhala zinthu zakuti kaya kuli zitukuko zosiyanasiyana, kaya nza sukulu, kaya nzachipatala, kaya ndi misewu, zonsezi, mapulogalamu onsewa monga mwa dziko amatchula za masomphenya akuti tikufuna dziko litakhala motere motere, ndi aliyense azichita kuyang'ana zimenezo, osati kuti anthu ayang'ane ine ayi, koma ayang'ane cholinga chofunikiracho, chifukwa pamtu pa zonse nzandani. Wena amatsutsa, koma mudziwe mukafika kothera kwa moyo wanu kuti sizidaliso za wina, ndipo tikapanda kugwira ameneyo, ayi ndithu, tijupapo nzanda. Tiyeni tikondane ndi chikondi chopanda chinyengo, kutumikirana, kuti ngakhale ndikuchita inezi, wena mawa akhoza kudzapitiriza, chifukwa tu uyu amayika maziko sikuti amati ntchitoyo natha yonse ayi, koma amati nayika poti wena akayambirepo, akapitiriza. Zizipitirira kukhala zinthu zooneka ndi kumaso kwa wanthu. Koma ukanena kuti ayi, tizankhati kuyika maziko, ndiye kuti ntchito sioneka mtunda wake. Ndiye wena asakhalepo ochititsa mphwayi anzawo kuti zikatere zatha, ayi, koma kuti tikhale anthu olumikizana, wogwirizana, aliyense kugwira ntchito monga mwa ntchito imene wapatsidwa ndi luso limene ali nalo. Chifukwa kwathu kunotu kuli zipangizo zosiyanasiyana zogwira nazo ntchito. Ikakhala chitukuko cha boma, ndiye kuti kuli mabungwenso osiyanasiyana, si boma lokha, si mpingo wokha, komanso mafumu ali m'magawo awo, komanso ena ali m'magawo awo. Ngakhale kubomako kulinso nthambi zosiyanasiyana. Nchifukwa chake wena ali ku Nyumba ya Malamulo, wena ndi akhansala. Pepani akhansala, sindinakutchuleni. Wena akugwira ntchito kolingana ndi dera limene ali nalo. Tiye tiphunzire monga tithandiza ampingo kuti vana phunzitsani ali vana, akuluakulu, ngakhale amene ali ntchembere mbaye, wonsewa agwire ntchito yakuti tonse tiumanga mpingo wa Mulungu, tonse tiumanga dziko la Malawi, tonse tikuchita zinthu zakuti zipindulire wina aliyense, osati anthu owerengeka kapena munthu mmodzi ayi. Ndipo zitukuko zikhale zakuti zithandiza aliyense. Chimenecho nchimene Mulungu amafuna masiku athu a moyo uno tikadali nawo, chifukwa masikuwo akatha, wena akabwera nawonso ife titachoka, tizinena kuti tasiya zinthu zilipo bwino kusiyana ndi mmene zidalili, mmene tinazipezera. Wena wonso akadzachita chimodzimodzi, ndiye kuti zinthu zupita pamwamba, zupita mtsogolo, mpingo ukukula. Napa umboni wakuti kuyambira nthawi chadali limodzi, lero wakulirakulirabe. Mpingo uzikula chifukwa ngakhale vana amakula, vana wang'ono amakula. Dziko lizikula, osati kubwerera mbuyo koma kupita patsogolo. Maziko amakhala kale, koma sikuti tikhala akapolo akale ayi. Tsogolo nkumene taloza kuti tizipitako, tizipita ndi chikhulupiriro kuti tikaphunzira zina zimene zinalipo kale, mayendedwe wena amene analipo kale koma sali bwino, kuwasiya nkutsata Yesu amene waona ngakhale mawa, chifukwa palibe mmodzi wa ife amene adziwa tsiku lina lidzabala chiyani, koma Chiuta amadziwa. Tikamkhulupirira ameneyo, tikhoza kuyenda mchikhulupiriro kuti mawa tifika, Ambuye akalola. Mphamvu watipatsazi ndi mphamvu zakuti titumikirane wina ndi mnzake, timtumikirenso Mulungu wathu. Ambuye akudalitseni. Nsati ayi, napezako mwayi wolalikirako tsiku la lero, koma nakamba ndithu a zimamveka atwana. So ino asine modera achipiko kumpando. Aa, muzisamala. Atisamala, bwana. Aleleni anzanu. Zikomo chifukwa chakutilandira bwino ndi anzanu aja, mulandira alendo wonse. Ambuye akudalitseni, papa wathu. Zikomo kwambiri chifukwa mwadalitsa moyo wathu. Musaleke kutilankhula ndi kutilangiza, musasiye kutipembedzera ndi kupempherera dziko lathu, musasiye ngakhale kuti itana pa misonkhano yanu. Tikakhala nkuthekera, tikhoza kubwera monga tabwera lero. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Haleluya, haleluya! Nzandani, nzandani, koma Yesu amene amayenda ndi Yesu amaone, amayenda aone, amayenda ndani Yesu amaone. Ampingo, yendani, tayenda iwe, yendani. Amaone azikomo kumpando apurezidenti wathu achakwera kulankhula ku msonkhano zofunika kwa ife zimene tingapatse mathandizo sikungatheke kuchulukitsa koma tingupempha mwambamwamba kuti apatse moyo wa nthawi itali. Tuludziwa kuti msonkhano wathu ni waukulu, anthu ambiri alephera chifukwa tili ku Igupto kuphula njwera za moto mayendedwe avuta. Koma uchoka 2030 mayendedwe adzapezeka muja zimachitika zaka zapitazi pachiti makumana na mtindi wa anthu. Mu Yohane 14 mtima wanu usavutike, tikhulupirire Mulungu. Kanthawi kochepa makwaya ayimbepo, tuludziwa aboma pompano pompano ozibwerera tipitiriza akachoka timakwaya angapo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya